Давай, сен мені түсіресің, типа мен махаббатын күтіп отырмын. Давай, ал мен сені типа түсіріп тұрмын. Отвечаю, 500 лайк болады. Хе-хе-хе-хе-хе. Сәлем қыздар, не істеп тұрсыңдар? Фотоға түсіп отырмыз, потом аватарға қоямыз, типа біз красавица, бәрі бізге қызғанады. Шынымды айтсам, мен сендерге қызғанбаймын, өйткені 5 минут бұрын мен ана жерге түсіп кеткем. Фу, боқ қой мынау. Жоқ, блядь, сникерс. А, сникерс па, ішінде типа орехы бар. Иә, сникерс, қалтаңа сала сал, үйге барғанда жейсің. Не айтайын дедің, камералар ескі ғой, менікімен түсірсеңдерші. О, айфонның жаңа моделі ма? Иә, жаңа моделі. Біреу кәсек тұрса, соны фотоға түсірем. О, давай мені фотоға түсір. Молодец, енді жақын түсірсең жақсы болады. Ойбай, да ты фотограф. Енді тоқтағанша түсіре берші. Қалайын. Ай, жарайсың, молодец. Бұл жерде не болып жатыр, ағай, мен іштене білмеймін, но қаншық тапаншаны алды да өз подружкасын атысады. Ей, мен итпін ғой. Қаруды тастаңыз, біз сізді соттаймыз. Сол керек сен, қаншық. Дабыстаған бір бала, ұнаса лайк басамыз. Достарына таратыңдар. Қыздар, айнан алдында фото түспеңдер, ата тұпы болып кетесіңдер. Сіздермен болған бір бала, көргендеріңізге көп-көп рахмет. Сау болыңдар.